Hæ, Andri. Það sama. Við ætlum að hitta markskildu. Það rólegt tempó. Já. Það bara stutt aftur og, og rólega fram. Já, rétt. Já, ég vil sjá. Nei. Rólegur. Nei, sko bara. Það eitthvað tens í þér, sko. Ég vil að koma. Viltu fá skóflu og fötu og finnum sandkassa bara hennar? Hann hennar rétt hjá. Ég veit. Það aftur að koma. Ég alltaf, þetta ekki lagi með þetta glansi. Þetta allt og löng sveppu, sko. Þetta að koma, ég finn það. Finnur það? Já, ég að fara hinn, sko. Þú ert að finna eitthvað allt annað en ég sé, sko. Finnur þetta er að koma. Hann sýndi mér einn niður. Hann veist þið þetta í lagi? Hver er þurfið þetta? Þeir að koma. Kastaði bara bossa. Það auðvitað bara betra. Sko, sko. Snúður á handbóltan. Þetta er afgreitt. Þetta er að, veist, ég kemur í golfsumanu niður.